Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tamam Rohingya koumor hañsé añí hokkán hotá loiyóre házir óiyi. Zedún duniyar mazé kuna kuna Rohingya baf bái ma boin asó, beggúnor mottún diyan sairgán hotá loi házir óiyi. Zibá niki YouTube channel asé, Mastor Abul Kasim sábor Kingdom of Arkan TV r channel zibá asé, íbar maiddome onorár mottú házir óilam. Onorár kissú hotá hoóbolla sair, onorá beggúne de asé Rohingya maa boin, duniyar mazé zeçé zeçé asó, baf báiyain, hás gorí refugee camp or mazé maa boin baf báiyain asó de, toi onorá hotágin cúndor gorí diyan di fúniba buli ummid rakír. Ar fúniyoré onoráttun munasib laiggé de óile amol goríba buli ummid rakír. Ar onorá beggín ek hotá mazé aiyóre de asé beggín koumoré sáth dibálla buliyóre yián ummid rakír. Ar onorá beggíne dua goríba buli acá gorír. Hás goríyoré Kingdom of Arkan TV channel zibá asé, YouTube channel, íbar director zibá asé, Mastor Abul Kasim sáb, Allah íbaré jazaye khair douk. Íbar loi onorá beggíne dua goríba buli acá gorír. Házir, hokkán diyan sairgán hotá hoóbolla sair, ziín niki refugee camp or mazé añárar Arkanor Rohingya koum, baf bái maa boin asó, onoráre. Aijja óiye de 26 tarík, 5 mac, 2024. Aijja tarík or mazé añárar uggwá Rohingya boin refugee camp ottún, 12 nombor camp 12 ottún, camp 12 ottún uggwá Rohingya boin. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1 minit 40 sekend. Añí de camp 12. Toi boin noye duniyare ar Rohingya koumore bisar der. Íbar beci zulum asé, íbar beci zulum gorer. Toi fottí din de asé, añí mani ki, íbar ottacár sóijjo gorí no fari de. Añáre raitiya gorí ore mani rape gorer, zulum gorer. E ottacár sóijjo gorí no fari, añí siyasi mazé bisar dilam. Ar mani mazi sikka siyasi mazé bisar no gore. Pulicor mazé bisar dilam. Pulicor mani bisar no gore. Kiyólla hoile añí te mazi biya no gore. Toi añí ar sóijjo gorí no fari. Añáttu hoito mani córom lage. Ekko maiyafua manúic, e hoito beci córom lage, ar maiyafua manúic norom, norom sis. Toi ebong maincé fúnibo bóliyo, mani ki gorí, mati ore uzur di. Toi fura duniyare añí hémma hísabe bisar gán goríbo bóli ore añí fura duniyare añí hémma hísabe bisar gán di. Añí ar fura duniyai añí hotá gún mani fúniyore añí bisar gán goríbo bóli añí acá gorí. Ar onorá zodi ar hotá gún fúniyore zodi fura duniyai añí hotá gún fúniyore zodi bisar gán goríbo bóli añí beci beci añár dil gán ekka banaibó. Ar zodi onorá bisar gán zodi añí bisar gán no gorí tákile añáttu mani ki mora bade hono zon no táibo. Ei añí sóijjo gorí no fari, onorá fura duniyare bisar gán dite. Ehón maze zaibare bisar gán goríbo bóli acá gorí. Tará nizor sina lagai diyóre, tará jan loi kélaiyóre. Toi basón na de Allah. Lekin tará wasila boniyóre, tará nizor sina lagai diyóre, tarár jan loi kélaiyóre. Héndilla gorí ore onoráre ze hono halotor mazé de asé, toi zeéndilla gorí faijjé héndilla gorí onoráre Bangladecor mazé far gorai diyé. Tará far gorai diyé no, lekin yián Allar hukum accíl, ói giyé goi. Nizor zaga zomin, dec háraiyóre, mal doulot háraiyóre, Bangladecor mazé hijrot goríyóre, Bangladec far óon yián Allar hukum accíl, ói giyé goi. Alhamdulillah. Yián mazé Allar cúkuriya ada gora foribó. Allaye ziyán gore, hámica bárolla gore. Allar hukumor baáre honó gasór fataye no lore, honór boiyaror boiyar honó mikká no fire. Allaye zikká fitte hoó, zikká solto hoó, ikká sole de. Allar hukumor baáre honókkan ham no. Ziyán óiye Allar torfóttu óiye, alhamdulillah. Toi Allar torfóttu óiye, toi añára Rohingya koumor óito fare takriban guná mazé añára beci cámil ói gelam goi. Allaré nauzubillah takriban Allaye hoiyé de rastattú añára háthi gelam goi, hé rastattú lori gelam goi. Allar nobiye dehái de rasta íba loi añára no soli. Beci manúic asé gumrahi mazé fori gelam goi. Toi Allaye añáráre imtihan gorer, ibtila gorer. Yián buzá foribó añárattún, yián hákikot óiyo. Toi mor Rohingya koum, hás gorí ore zedún baf bái maa boin asó, hijrot hoó de íba ki jinis? Aijja íba honó tuáñra, añára sirif Rohingya koumottú óiye de no. Hijrot hoó de íba zibá niki duniyar mazé Allar sobse adojja mohluk accíl, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allaye híbaré de nizor woton Mokkattún hijrot goraiyóre Mokka mazé foóñsai dil. Fissá firi sai sai hañdi hañdi óile gorí hijrot goijjíl. Toi ze hijrot goijjíl, e hijrot híba mazé de asé, hijrot híba goríyóre añárar nobi sallallahu alaihi wasallame Modina hijrot gorí zai baade ki goijjíl, ki no gorér de, beci addo hom, onora beggúne zani añára. Toi alhamdulillah, zai baade dase mehénnot goijjíl, ódode 8 bosór baade Allaye íbar ódode mehénnotor yíanor jaza diyé, yíanor bodola diyé. 8 bosór baade ódode nizor woton Makkare fotá goijjé, alhamdulillah. Toi añára hé nobir ummot óiyoré, aijja añárattú nizor decór, Arkanor, nizor zaga zomin, mal doulot beggín háraiyóre, ar zonor decór mazé aiyóre añára híjorot hoddin añára íbare. Toi añára híjorot hé nobir ummot óiyoré añára híbar rasta loiyóre solinné. Allaye hoóide rasta íba loi añára solinné. Decór mazé goijjílam, goijjílam, dec yíanor mazé farai baade, yíanor mazé aiyóre añára kena gorí zaga faiyí, jan basai faijjí, tarfalor sanir tola aiyóre. Decór mazé dase badcá dóilla solil de héndilla manúic. Amiror dóilla solil de héndilla manúic. Dhoóñr dhoóñr dase cóudir dóilla solil de héndilla manúic. Beggín aiyóre ekku borabor ói gilam goi. Ekku borabor óiyoré, toi añára iín foórai kiyólla felaiyí. Añáráre nizor maar kulottú fuain loiyóre hári felaiyé. Bafor muúntu zíyoré rep goijjé. Fuar muúntu baf hári felaiyé, bafor muúntu fua hári felaiyé. Maar bukottú loiyóre fuaindóre onek dala maijjé. Zeéndilla mone hoó héndilla goríyoré tará dase ottasari goríyoré, héndilla hédun zulum goríyoré. Tará yían mazé aiyóre ekkena gorí tíya faijjé, zulum iín foórai kiyólla felaiyé. Zulum foórai felai di, foórai felai di felaiyé. Aró dase ekkena gorí zettót lori sori faijjé. Toi yíanor mazé dase añára tiki táki zaibálla bóliyoré kucíc yíanor mazé tokriban así bála toilla hoto mone hoór. Toi añárattún iín beggín yade rakíyoré añárattún toiyari gorá no foitté né. Ze juwan ókkole, ze Ruáingar maar fuainde nizor jan lagai diyoré, nizor sina lagai diyoré, onoráre dase ikká rasta gorí diyaibálla, rasta gorí kiyólla dil. Toi nizor jan basaibálla. Hé tuáñra dase tará yó komzur accíl, onorá yó komzur accíl, ar tuáñra kessú no accíl. Toi hé báiyain híine laçí cura ziyán accíl yían loi tíyaiyóre dase. Aijja hé báiyain híin hontú hoçé foóñiccé, alhamdulillah, Allar fozol loiyóre, rahmot loiyóre. Aijja báiyain híin hoddúr takot wala óiye, kuwot wala óiye, añára tuáñra beggíne dekír. Toi hás goríyoré añárar muhtaram janab Abu Ammar Jununi sáhab, Allaye hefazot gorók, íbar fúañti, íbar matahét mazé, íbar fúañti zedún asé, Allaye beggúnore hefazot gorók, ziín hók mazé asé, Allaye beggúnore hefazot gorók, alhamdulillah, Allaye hefazot gorér, taráre modot gorér de yían dehá zar. Toi Abu Ammar Jununi sáhabe ki hoór añáráre? Toi ze ziyán mazé asó, yían mazé Allaré dóri táko, Allar hañsé át tuló, ar nizor fuaindóre dase karate cíko, nizor fuaindóre bano, lekin yían foóra no felaiba de, nizor dec yían, Arkan dec yíanor foóra no felaiba, yían ar motto wafes loibálla, nizor hók wafes loibálla kucícot tákiba. Toi nizor fuaindóre bano, fonná yó foró, ikkálla yó bano, toiyari goró. Toi añára toiyari yían goijjí né, añára tuáñra toiyari yían goijjí né. Kucíc yían mazé accílam né. Hók hotá hoilé añára aiyóre dase Bangladecór mazé tuáñra kena tíyai faijjí. Toi fottí zonottú dase bibinno decór mazé dase, oinno decór mazé egana guccí asé. Fottí zonor loi añára zugazug goríyoré, toi fottí zone, fottí zonor egana guccí zettóran faijjé, ettóran beggúnore modot goijjé. Ze honó cókol loi modot goijjé. Toi modot goríyoré añára un beggún foóra félai duniyar rongin mazé, duniyar rongin mazé añára dhufi gilam goi. Toi añárar zulum, hárahári, rep goijjé, añárar mosjid madrasa cóhid gorí félaiye, añárar Kuranor dase behurmoti goijjé, añára hín beggún sáf gorí foóra félaiye. Toi añárar bútore, toi keén óiye, añára beggún foóra félaiye. Toi ze thaimor mazé niki añárar hókor báiyain hín refugee kemfor mazé accíl, hé thaimor mazé dase 1 bosór accíl, 2 bosór accíl, 1 mac accíl, 2 mac accíl, zetodin tará accíl, hétodin alhamdulillah cánti accíl zaga yían. Toi ze thaimor mazé dase sontaras guruf ziín asé, híine uçíyoré dase Bangladecór hókumot loi miliyóre dase, héndilla gorí taráre dhoilla bodhilla dase zulum ókkol goríyoré, elzam ókkol lagaiyóre, héndilla báiyain ókkol tuwai tuwai, tuwai tuwaiyóre dase. Toi hé báiyain híinoré dóri félar, héen goitté goitté dase bout dhila goijjé, yahá tok ke refugee kemot, refugee kem baade, zero point dase hamla goríyoré dase, yíanottú de lari félaiye. Toi lariyóre ki goijjé, lekin alhamdulillah honókkan nuksan gorí no fare, taráttu zagattú lori zagói faijjé, yían Allar hókum accíl. Toi taráttu zagattú lori baade yó dase, alhamdulillah, ze tará ze zagar mazé asé, ziyán mazé asé, Allaye taráre hefazot gorér, tarár ham tará gorér, beggúne zano yían. Lekin tuáñra gán tuáñra gorón né, Bangladecór kemfor mazé zedún asó zedúne. Beggúnore hétab gorí de, baf báiyain, maa bóinain zedún asó. Toi tuáñra aijja uggúa bóinor kilip fúnni de, íbaye duniyaré bisar dóde, one duniyaré bisar dóde, héndilla bisar ín, te 5-6 bosór, 7 bosór ódde bout mikkáttú fúnir. Báiyaindóttu no fúnir, bóinaindóttu no fúnir, burattú no fúnir, juwanottú no fúnir, gurattú no fúnir. Añára endilla goijjé, fólana endilla goijjé, fólana mazir, fólanar kemor mazi endilla gorér, fólanar guruf endilla gorér, dosana guruf endilla gorér. Toi ítara gorí farer kiyá? Ítara gorí farer kiyá? Ítarattú bol íba hontú aiyé? Toi bol íba ítarar honíkkattú aiyé de no. Bol híba aiyé de hontún, tuáñra komzur boni roiyó de yíanottún. Tuáñra komzur boni kiyá roiyó? Taráttu ar theng sairgán niki? Sairgán át, sairgán theng niki? Ódode tuáñrar dóilla diyan theng diyan át no né. Uán hoi fariba, tará hoóde, tará to, tará hátiyar loiye, fistol loiye, folana loiye, dosana loiye. To tará hozon aiyé? Tará hozon aiyé? To tuáñra kucíc uán gorí kiyá no faror? Abu Ammar Jununi sábe hoilde, nizor fuaindóre bano, toiyar goró. To tuáñra yián kucíc yián gorí kiyá no faror? Madarasa bani de asé, oinno mikká video clip banai de asé, madarasa lla sañda tuaiba. Toi oinno decor mazé de asé, faní hái no farir, faik tuaiba. Oinno decor mazé de asé, tuáñra iftari gorí no farir, iftari tuaiba, kurbani gorí no farir, kurbani tuaiba. Iín gorí gorí táiba de né. Toi alhamdulillah, Allah izzot tará melar, hé tará niyan loire Allar cúkuriya ada goríyore, Allar cúkuriya ada goríyore, sóboror de duwore, izzot tará faror tará hái, háiyore alhamdulillah. Nizor gánor kucí táko na, Allaré dóri táko na. Añára Allaré kiyólla, benguri, Allah nái fán duniyar mazé, nauzubillah. Enguri añára fora kiyólla félaiye. To refugee camp or duniyar rongin mazé añára refugee camp or maa boin, baf boin, enguri tuáñra duniyar rongin mazé kiyólla dhufi gela goi. To ahératot de asé zulum háli mottor honikka zulum goille hoba de ki duniyar muntú aiyóre tuáñra de asé, yani duniyattu modot mago. To modot mago na, cúndor gorí óre, hattú modot magiba de, Allattú mago modot, Allaré dóri táko. Ziyó mazé asó, yó mazé fañs wokto nomaz gán pabondir sáte, Allaye kobul goríbo de, hucúr sáte eilla gorí óre foró. Fañs wokto nomaz mazé Allattú mago. Allattú mago tuáñra, Allaré dóri táko. Nizoré yó tuáñra buz do, nize yó kuwot ola bono. Aiyé de tará honó 10 zon, 50 zon, 100 zon no aiyér. Tuáñra refugee camp or lak lak manúic asó de none. Añár boin zibáye niki aijja insáf loi aiccó, íbaré hoódde, tuñí duniyar muntú tuñí insáf loi aiccó, maincór hoté corom lage loi dór, maincóre no hoiyó tuñí. Tuñí, tuáñr dháke, tuáñr boin ento nai, maa boin, tuáñr endilla arilla farilla nai. Boin endóre hoó, tuáñra gín tuáñra toiyari goró na. Fottín ze thaimot aiyé, hé thaimot mazé de asé, aibar agottú tuáñra toiyar ói táko na. Aile mottor de asé, fole cúrur mazé sukkó hána gorí do na, ze honó cokol loiyóre. Zulum goittó aiyér, tuñí de asé tarár rasta dór. To tarár rasta dór de yián de asé, tará yián, tarár sobse dhoóñr kuwot, tarár yián noó ne. Tarár bolod de yián noó ne. Tará zulum goittó aiyér, zulum gorí zargói. Tuáñra zulum de asé, nizamor sáte zulum, zulum háiyore de asé, nizam mari tákor. Aijja de asé, boro zuri no faror hoiyóre. Tuáñra boro zuri no faror dóile ere baad de cómor añára fúni de, híin añárattú boro háiyer, añárattú gúm aiyér. Wallahi al-azim, tuáñrar iín hálot fúnile, sóku dekíle, añárattú feçor bándar sóku gúm no aiyé. Te hás gorí óre mor boin, mor boin ke maa boin, baf bái yián, nizoré nize tuáñra kuwot ola goró. Allaré dóri táko, Allattú mago. Duniyar muntú át no félaiyó ar, duniyar muntú na, duniyattú ar modot no magiyó. ICJ court, folana court, dosana court, honó duniyai tuáñrare insáf gorí diyé de. Añára aijja 5-6 bosór, 7 bosór mazé honó uggwá bái, honó uggwá boin ende aiyóre hoó sai, tuáñra zedún maincóre bisar diyó, tuáñrar honó ekkán bisar, tuáñrar hénle bisar faiyó de yián hoiyóre aiyó sai. Hoiyóre aái no faribá, kiyólla hénle bisar no fodé tuáñra. Bisar tuáñrar bisar honikka gorí no dibó tuáñrare. Lekin tuáñrar bisar tuáñra nize baze goró. Allar hañsé át tuló, fañs wokto nomaz mazé Allattú mago, nomaz pabondir sáte foró. Allaye kobul gorí dilla gorí foró, endilla gorí fori baade dui rakát nomaz foró, salatul hajot hoiyóre. Salatul hajot foriyóre dui rakát nomaz foró. Nomaz foriyóre tin motto istigfar goró. Tin motto durud corif foró, durud corif foró, Allar hañsé át tuliyóre, ikhlasor sáte Allar hañsé át tuli gedi gedi ere hañdiyóre Allattú mago. Allattú endilla magibá de, Allaye tuáñrar dua keén kobul no goré soó sai. Hé? Añára Allattú no magir, duniyattú magir añára. Duniyar muntú kiyólla añára át féler? Hon duniya añára insáf gorí dibó, honó duniya insáf gorí no dibó. Allaye incá Allahu taala, Allaye insáf gorí dibó, Allaye tuáñrar modot goríbo, lekin Allattú mago tuáñra. Saccá dilor sáte, imandarir sáte, ikhlasor sáte, yakinor sáte Allattú mago. Tin motto istigfar foró, dui rakát nomaz fori baade tin motto de asé durud corif foró. Dua magibá de ahér tin motto durud corif foriyóre, toi amin hoiyóre de asé tuáñra dua hótom goró. Yar baade tuáñra gúm zo, Allaye tuáñrar modot goré naki no goré só, incá Allah. Ek din no, bar bar goró, fottí din goró, tahajjudor nomaz foró, Allaré dóri táko. Allaye baade honikka gorí no faribó tuáñrar modot. Te Allaye tuáñrare zulum háito no hoó. Zulum goródde hítarattún aró zulum códde hítarar golot beci. Te zulum goittó aiyér ere tuáñra toiyari ói táki no faror. Ze honó cokol loiyóre tuáñra toiyari táko, ze honó cizoré tuáñra hátiyar bano. Fattór faro, luwa faro, suri faro, ze honó cokolore, ze honó cizoré tuáñra toiyari gorí rakó, gulal banai rakó. Toi ítara aiyér de thaim mare, aibó de thaim mare, ítara hámla goríbar agottún foóla cúrut tuáñra hámla gorí do. Tará hámla goríbo, tará maribó de yián sai no tákiyo. Iín hás goríyore añí tamam hás gorí Rohingya maa boin, baf bái, zedún dhoóñr, cóñço, gura, gura zedún asé, beggúnore khitab gorí hoódde. Tuáñra nizoré nize toiyari gorí rakó, ze honó cizoré tuáñra hátiyar bano. Ítara aiyér de sógo deikkó né, sairó kultú tarár hámla goró. Ek fúañti gorá no forer, ek kultú ek zone goijjé né, uikká fijjé né, uikká fille ítara fisóttu ar hodún asé de ín goró. Ítara goríba de, ítara hámla goríbo, ítara maribó, ítara aiyóre añárar gaa mare bát bazabó, hé tuñí taráre moka íba no diba. Foóla cúrut hámla tuáñra goró. ítarar dhor kala tuáñrar bútore foida ói giyói gorí óre, tarár dhor tuáñra hótom gorí kiyá no faror? Ítarar dhor tuáñra hótom gorí kiyá no faror? Dhor híba tarár bútore tuáñra foida gorí do na, Rohingya baf bóinain, baf báiyain, maa bóinain. Ítara aiyé de thaimore mone hoilé Bangladecor APBn, RAB, fulic zedún óibo goi, beggúnore maro. Beggúnore maro, híin beggúne ódode ítara, tarár fúañti ódode, tarár lal kutta cíyal bái ódode. Ziín aiyé foila cúrut hámla tuáñra gorí do. Tuáñra gorí baade foila cúrut mosuk hána gorí felo, yá baade át háti felo, théng háti felo. Rahám hoó de íba mara no goríba. Buijjó né, maza lagan loi rakó tarare. Hámla foila cúrut tuáñra goró, morisor faní mari faro, ze honó cókol lore, Bismillahi Allahu Akbar hoiyóre fattór golaiyóre maro, tará gulit toro fattór íba tarare asór no goillé hoiyó. Bismillahi Allahu Akbar, Allar zoban yián, Allar nam tuáñra zobanot rakó. Allahu Akbar hoiyóre, nare takbir, Allahu Akbar hoiyóre, foila cúrut mar hámla tuáñra goró. Tarare foila cúrut hámla goitté no diba. Tará maille añára marim yián no. Foila cúrut tuáñra maro. Tará gólor gaze sóke deikkó né. Ze rastattú gólibo hé rastat mare. Fúañti fúañti mara cúru gorí do. Toi ítarattú dhor foida óne náki no só? Yá tuáñrattú dhor táa zaibo de honnán, ó mare thaim óiye, ítara aibó falla yá. Untú Arasur guruf aibó falla, untú folana guruf, munna guruf, Nobi Sinar guruf, Nosrullar guruf, Islami Mahazor guruf, Bangladecor fulic ókkol aibó falla. Tuáñrar bútore dhor yián asé de no né? Dhor yián tarár bútore foida gorí do. Dhor yián tarár bútore foida gorí do. Tará kemor mar gorí bera, uttor mari tará hono teyar ói táke né? Añára zaibar fúañti óite añárar hono maribó né? Tarár bútore dhor yián foida gorí do, tarár zulum ín hótom óne no, tuáñra yián cúndor gorí só. Te hás gorí refugee kemor maa bóinain, baf báiyain, duniyare bisar no diyó. Át tulo Allar hañsé. Foriyad goró Allar hañsé át tuliyóre. Allattú hañdi hañdi mago. Nizor iyót asé, toiyari goró. Dhor hoó de yián furai félo. Moót emot aibó de. Barbar no aibó, emot to moriyum de, barbar no moriyum. Buijjó né? Aijja moille moriyum, hailla moille moriyum. Ítara aiyé de thaim mare. Foila cúrut mar hámla tuáñra goró. Duizon moriyóre tuáñrar bútottún, duizone mariyóre tuáñra, duizon moriyóre tuáñra zodi 10 zonor izzot basai faro de óile, 10 zonor jan basai faro de óile, incállahu taala, tuáñra ziyán goríba ikhlasor sáte, Allare razi goríbolla hoiyóre niyot goró, incállah tuáñrar gano jihad óibo, incállah biiznillah. Allaye tuáñrare cóhidor doroja mar, incállah moriba dinore Allaye cóhidor doroja dibo, incállah biiznillah. Lekin Allar uore yakin raká foribo, nizottún nizor himmotore, jazbare hámica dase doro gorí raká foribo. Himmot óiye mumikká boro, fissá no zaiba. Ítara aiyér fissá no zaiba. Ítara aiyér dóile mumikká zo. Hozom maribo tará. Tará maribar októ tuáñra maro. Te hás gorí óre duniyare ar insáf no diyó. Aijja ho bosóre ICJ kourtottú de asé, yáni añárar Rohingya koumor uore, yáni genocide óiye de yián declare gorí diyé de no né. Te ítara hono añárar dec loiyó no dibo, añárar hók tará añárare loiyó no dibo. Ói genocide óiye de yián ekrar ói giyé né, declare ói giyé né, yá tuáñra maro. Duniyar muntu ho mariba de ho, añárare endilla goittó aiccé de tolla añára mari di. Añára janor hótara tolla añára nizor difa gorí di añára, añára self defense gorí di. Yián abas do, ítara añárare maitté aiccé de, añárar maa boinaindor gamar át lagai daiccé de, añárar baf báiyaindor, añárar fuaindor gamar át lagai daiccé de, maitté aiccé de tolla añára mari di. Yián tuáñra duniyar muntu ódode abas yián tuli do. Insáf ar no magiyó, insáf nizor insáf tuáñra nize goró. Fañs wokto nomaz pabondir sáte foró, Allar hañsé át tuliyóre Allattú giri giri hañdiyóre mago, nizoré nize kuwot ola banaiyóre, foila cúrut mare tará hámla goríbar age, tará maribar age tuáñra maro. Incállahu taala, háftar bútore, macór bútore tuáñra sóke dekó de no. Ítara kemor mare zulum goittó aibó de hín, aibar agottún báfe fán, zeén niki tuáñra báfor, e thaimor mare aibó falla, folana guruf, o thaimor mare dosana guruf aibó falla, etur mare dosana aibó falla. Yián ítara e báfe fán, honnán, añára zaga yiánor mare zaite. Ítara hone toiyar ói táke né, ítara añára zaibar fúañti añárar hone hámla goríbo né, tarár bútore dhor íba tuáñra foida gorí do. Ekzon aile ekzonor maro, 10 zon aile 10 zonor maro, duizon moro, 10 zon basok, ekzon moriyóre fañszon basok. Incállahu taala, añárattú morai foribó, marai foribó. Foila cúrut mare, mariyóre mori. Hotodin endilla gorí dhora dhorai tákiba, nizor dhor hótom gorí félo. Dhora bade sirif Allare, ziyán óibo Allar torfóttu óibo, Allar hókumor baáre honókkan zaga fatar de no lore. Ziyán óibo Allar hókumor, Allar hókum óibo de, lekin tuáñra ar zulum bordac no goríyo. Zulum bordac goródde óile zalimor toró zulum bordac goródde, ítara golot beci. Ek din goijjó, dui din goijjó, 1 bosór goijjó, 2 bosór zai zai, 5 bosór, 10 bosór fán zindigi bór garot tákiba né? Zindigi bór dai dai tákiba né? Mumikká boro na, age zo na. Duniya yián mare añára zindigi bór honó tái dai bodona, yián fura zaibo de zindigi. Aijja óile aijja, hailla óile hailla. Zette hoyat furaibo, hétte mora foribo, moribo. Ze honó cókole mora foribo. Buijjó né? Toi añára lori sori óre mori na. Te hás goríyore añí takriban buzá no zani de bóli, onorá thani dhuni buzí loiba. Allaye onoráre himmot douk, onoráre kuwot douk, onoráre búmika goríbar de asé kuwot yián douk. Toi añí uggwá onorár Ruáingga bái, toi hotá zodi buzá no zani de bóli thani dhuni buzí loiba, lekin nizor himmotor de asé no háraiba. Kucíc hoddin, kucíc gorát tákiba. Kucíc goró de honódin no háre. Kucíc hámaha gorá foribó. Ebbe kucíc no gorí de añára zodi nizam mari boi táki de óile tarár kuwot boríbo de. Lekin añára age borí de óile, añára búmika ói de óile, tarár himmot báñgi zaiboi. Tarár himmot báñgi felo, tarár aró báñgi felo. Ebar fúañti fúañti fole cúr suk hána gorí felo. Fole cúr suk hána gorí felo, átokkán haçi felo, théokkán haçi felo. Yá bade duniyar muúntu aiyó, ite añáráre endilla goittó aiccé de, ibá folana guruf. Bangladecór RAB, APBn, iíno sáat asé. Iín tuáñra fulicor hóbor fine eddin hámaha no dekí Bangladecór fulic de yián. Óite fare ítara RSO guruf, folana guruf, tosana guruf, ítara yaba tebilor thiañ hábaiyóre asé, tará fulicottú hóbor iín kere elor. Iín fulic de yián hámaha tuáñra keéngorí manilor. Zeibá ibá aiyók, fole cúrut hámla tuáñra gorí do. Allaye tuáñráre de asé mumikká zaibálla toufik douk. Tuáñrár himmot ziyán dhor asé, dhor hótom goríyore tuáñráre imani jozba foida gorí douk dilor mazé, himmot foida gorí douk, loribar kuwot douk. Fissá no zaiba ar mumikká ozo. Toi hás goríyore honókkán biyadobi óile maf gorí diyo, añí honíkkar honó attack gorí de no. Toi duniyar hás goríyore fole cúr mar moto hoór. Duniyar muúntu tuáñra ar hát no felaiyó, muúntu tuáñra aiyóre tuáñra mozlum boniyóre de asé insáf duniyattú no magiyó ar. Insáf Allattú mago, Allar sáñttu lo, Allattú tuáñrar kuwot dibálla mago. Toi Allaye beggúnore de asé hókkán buzíballa, hókkán mazé abas tulíballa, toi hókkolla loríballa. Toi beggúnore toufik douk, hás goríyore bútore ziín asé nizor imanot basaibálla, nizor hók loibálla ziín tíaye taráre fora no felaiba. Duniyar tamam musolman maiyafuain morotfuain zeçé zeçé mozlum, zulum hár, beggúnolla dua goríba. Allaye beggúnore sóhi salamot rakók, beggúnor janore malore Allaye hefazot gorók, Allaye tuáñra beggúnore de asé loribar kuwot douk, tuáñrar himmotore de asé foida gorí douk. Toi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, honókkán biyadobi óile maf gorí diyo. Toi, añí uggwá onorár Ruáingga bái.